Eilir sy'n cael ei I jecio. Ydy eilir. Ti'n iawn I goeddi? Ydw, gyfathus a byr, ie. Ia. A ni. Mae hiawl yna ti wend. Da ni'n rhoi gwres ymlaen. Da ni'n neud chydig o marfer corff. Bore da bawb. Dwi'n meddwl bod pobl wedi cael ffatig ar ôl dydd Sul dwytha. Mae'n lot bron dydd Sul dwytha, oedd hi braf bod gymaint o ffrindiau wedi ymuno hefo ni. A dyma ni, croesawu chi a croesawu Sian, Wyn Rhys, mae'n gyfarwydd I ni wedi bod yn dod dros y blynyddoedd. Ar ddiwrnod rhyngwladol menywod
A heddiw mae gan Ebenezer ddwy fenyw yn agor y gair i ni sydd yn hyfryd a sydd yn dystiolaeth, da chi'n gwybod? Lledan ni fel eglwys. Croeso i chi gyd i'r gwasanaeth, a cyn i mi ymelaethu, ga i ofyn i Eilir gyhoeddi. Wel, tegid bore da, Malin di roi, a croeso mawr i chi gyd i'r wythfa bore yma. Croeso'n arbennig i Sian sydd yn mynd i bregethu ni bore yma, ac yn amlwg mae'r wythfa pnawn yma am 3 o'r gloch hefyd yn gofal, bydd honno'n gofal Sian Eilir o Benas. Felly mae rheini'n dod, a wedyn 4 o'r gloch, wythfa yn Angor Grangetown eto heddiw, a mae'n chydig o gyhoeddiadau wedyn ar diwedd gweddill yr wythnos, cwrdd gweddi fory, nos fory, wedyn mae ffrindiau bach y cwrdd dy Mawrth, a wedyn mae gornel blyd wrth i dy Mercher. O'n i'n meddwl bod wythnosau diwethaf wedi bod yn bwysig, mae dal dipyn o weithgaredd ymlaen wythnos yma, a wedyn wythnos nesaf, wedyn dy Sul nesaf, mae'n Llanllanast, y Pasg yn fynnyn i bob oedran am 10 o'r gloch y bore, a wedyn am 3 o'r gloch fydd i'n wythfa Gymyn, wedyn o dan arweiniad Alun yn cael y Methodistiaid am 3 o'r gloch wythnos i heddiw. Ac tegid diolch Alun am diolch yn arbennig i ti Alun am drefnu a cydlynu yr wythfa arbennig i ddathlu i dechrau drosiadau 200 ni dy Sul dwytha, honno'r wythfa arbennig yn nodedig, felly diolch yn fawr iawn i ti ac i bawb arall, wrth gwrs, mi oedd yn ffôn yma hynny, oedd hwnnw sicr yn achlysu i'w gofio mlaen â ni i'r cyfnod nesaf rwan. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr i ti, Eilir. Ga i bwysleisio'r diolchiadau, oherwydd o'n i'n teimlo bod Sul dwytha oedfa'r pnawn yn sul arbennig a chofiadwy yn yn hanes ni, yn cofio am y 200 mlynedd, ond nid rhyw fath o hiraethu am y gorffennol a gadael hi'n fanna, ond gwerthfawrogi y gorffennol a'r ffordd mae Duw wedi cynnal eglwys Ebenezer dros 200 mlynedd, dathlu'r presennol ac hefyd dathlu y dyfodol mae Duw yn ddarparu ar yn cyfer ni. A ga i ddiolch yn syml i holl gynulleidfa Ebenezer fy'n rhan o'r digwyddiad ac o'r dathlu. Teimlo mor freintiedig o fod yn arweinydd o fewn i'r gynulleidfa yma sydd yn dangos llawenydd. Oedd o'n ddigwyddiad hapus Sul dwytha. Nid yn pryd, felly oedd hi, ond ddim felly ddim mwy. A sylweddoli fod Duw ar waith yn plith ni. Mi oedd wirioneddol freintiedig o gael bod yn rhan o deulu Ebenezer, a bod gymaint o ffrindiau wedi ymatab y dod, lle, da chi'n gwybod? A bod y rhai oedd yn paratoi lluniaeth, di gorfod ymateb i gryw llawer iawn mwy falle, nag oeddan ni yn ei ddisgwyl mewn gwirionedd. Ac yn y cefndir, mae yna bwyllgor bach yn trefnu ac yn paratoi, a dwi eisiau diolchi Jill, a Gwenda, a Helen, a Tudur am ei gwaith yn ystod y misoedd dwytha, yn trefnu a pharatoi fel bod bob dim yn gweithio yn esmwyth. Reit, gawn bod fi'n anghofio rhywbeth. Awn ni mlaen, nawn ni barhau hefo'r addoliad. Wel, da chi gyd. Da. Mae yn hefyd gyntaf i ddechrau o'r geiriau yn olaf i o'r penna i ni. Mae'r geiriau yn cael yn y salmau, a dwi wedi meddwl lawer y gwaith, pam mae'r salmydd yn dweud hynny? Pam mae'n yn dweud dwi yn moli? Mae'n annog i hyn i foli. Ac o'n i dweud o'r Sian, nid am bod hi yma, ond o'n i dweud o'r Sian, ond oes i mewn. O'n i wedi gweld y bore yma, dwi'n teimlo fel codi. Ydych chi'n cael y profiad yna? Pan ydych chi ddim yn teimlo. Chi'n teimlo fel aros yn y gwely. Oedd blodau. Ebenezer di gwneud yn y bore yma.
Ond be mae'r salwyd yn dweud ydy wrthon ni i annog yn hynny, ydy, bron i orchymyn yn hynny i addoli Duw. Felly gadwch chi ganu molar i o'r benna i gyd. Sôn am un neu ddau o bethau cyn i Arfon gyfweld â Sian, i Sian gael rhannu chydig bach o'i hanes. Ac ar ddiwedd y gwasanaeth, fyddwn ni'n cael cyfeillach bach, grilling the pastor preacher ydi o mewn rhai eglwysi. Ond jyst i drafod rhywbeth pethau sydd wedi codi yn negas Sian.
Os oes gynnon ni gwestiwn neu rhywbeth, neu wybodaeth i rannu, bod ni'n cael cyfle i wneud hynny dros banad. Meddwl am y byd, da chi'n bod, mae'n fyd sydd wedi rhwygo mewn llawer ffordd, a da ni'n gweld hynny ar y newyddion ar hyn o bryd. A mae'n frawychus yr hyn sydd yn digwydd, a bod un beniaid despot ar wledydd grymus yn ymosod yn ddigydwybod ar wledydd eraill. Mae'n diriogaeth newydd. Dyna pam oedden nhw wedi sefydlu y Cenhedloedd Unedig i drio stopio ar ôl yr ail ryfel byd. Bod pethau fel mae Trump a Putin yn ei wneud yn digwydd. Felly mae yna destun gweddi yn y fan honno. A da ni'n meddwl hefyd am bobl sydd yn cael ei dal yn y sefyllfa, a dwi'n meddwl am Elin Harding sydd yn Dubai ar hyn o bryd. Ac oedd Elin wedi cael ei dychryn gan yr seirens a gan y sŵn bomio oedd hi wedi glywed. A bod hi a'i theulu a phobl eraill sydd yn yr un sefyllfa ar yn gweddian ni llynde. Oherwydd bod o'n effeithio arna ni yr hyn sydd yn digwydd yn Iran. Nid rhywbeth pell i ffwrdd ydi o erbyn hyn ac i. Ond mae o'n cyffwrdd bywyda'n teuluoedd ni. Felly na ni gofio yn gweddiad dros Elin a phob un sydd yn yr un sefyllfa. Yn ystod yr wythnos, nath Jim Open Doors, be di cyfenw Jim? Stewart, anfon fideo mae Open Doors wedi ei gynhyrchu am y 10 lle anodda i fod yn Gristion. Y gwledydd sy'n yn erlyd Cristnogion fwyaf. A da ni newydd erbyn y fersiwn Cymraeg. A mae o gyd yn gysylltiedig rywsyd. Da chi'n gwybod yr amharch mae tuag at bobl eraill sydd wedi cael ei creu ar lun a delw Duw. A y ffaith fod Cristnogion ddim yn gallu gwneud hyn heb erlyd yn ei gwledydd. Felly, gobeithio gallwn ni wylio ac gwrando y fideo. Mae yna wledydd i'w cael yn y byd hwn, lle mae pobl am gwneud yn amhosibl i rywun fod yn Gristion. Mae'n yn pasio deddfau ac yn cael eglwysi. Mae'n yn bygwrth ac yn anfon ysbïwyr allan. Mae'n yn rhoi arweinwyr yn y carchar ac yn gyrru cymunedau Cristnogol o'i cartrefi. Mae'n yn ymwysod, yn herwgipio a hyd yn oed yn lladd. Mae'r pwysau enbyd. A dyma'r gwledydd lle mae'r erlyd o'r Cristnogion ar ei fwyaf ei ddaddo. Rhif 10, Iran. Caiff y rai sy'n troi at Gris eu ystyried yn ysbïwyr. Ymysododd swyddogion cyd-wybodaeth ar gartref Shima yn ystod y nos. Cafodd ei holi ganddynt a'i gorchymyn i ddychwelyd at Islam, ond gwrthododd rhag gorau i'w ffydd. Yn rhif 9, Libya. Rhaid i Gristnogion yn Libya fod yn hynod o ofalus. Gall yn cael ei arestio neu mae'n bosibl yr ymysodir arnynt. Gall hyd yn oed cael ei herwgipio a'i cethiwol. Mae'n y bwysau ar y rhai sydd wedi troi o ddiwrth Islam i ymwrthod a'i creduau newydd. Pakistan sydd yn rhif 8. Mae llawer o'r Cristnogion yn dlawd ac ar ymylon gymdeithas. Mae credinwyr yn agored i gyhyddiadau ffug o gabledd a thrais o dyd farfein. Mae rai hyd yn oed yn cael ei lladd. Rhif 7, Nigeria. Mae mwy o Gristnogion yn cael ei lladd oherwydd ei ffydd yn Nigeria nag unrhyw le arall yn y byd. Goroesodd Simon ymysodiad mwlereithwyr Felani ar ei gymuned, ond lladdwyd dros 250 o Gristnogion eraill. Mae miliynau wedi ei dadleoli, a llawer yn dioddef o droma ac yn byw mewn tlodi. Yn rhif 6, Syria. Mae'r pwysau wedi gynhyddu ar Gristnogion yn Syria ers y newid yn y gyfundrefn yn 2024. Mae'r trais wedi gynhyddu'n sylweddol. Yn mis Mehefin 2025, roedd ymysodiad hunanladdol yn ystod gwasanaeth eglwysig yn Damascus wedi lladd 22 o Gristnogion. Eritrea sydd yn rhif 5. Mae Cristnogion sy'n addoli y tu allan i'r eglwysi ac aneteiir gan y gwladwriaeth yn wynebu arestiad. Roedd Hywot yn un o gynulliad cyfrinachol yn Eglwys D pan ddaeth yr heddlu, traedd bron 10 mlynedd yn y carchar. Sudan yw rhif 4 ar y rhestr. Mae Cristnogion Sudanaidd wedi ei dal yn y tanio o ddwy ochr y ryfel cartref. Mae adeiladau eglwysig wedi cael ei dinistrio ac yn weinwyr wedi ei bygwrdd. Ymhlith y miliynau sydd wedi dadleoli, mae'n arbennig o anodd i Gristnogion gael bwyd a chymorth. Yn rhif 3 y mae Yemen.
Mae pob un Cristion yn perygl yma, oherwydd monitro dwys o dieithafwyr ar wladwriaeth. Mae hi bron yn amhosibl i Cristnogion gwrth wyneb yn wyneb neu ar-lein. Os cant ei canfod, mae mewn perygl o gael ei arestio, ei gwrthod gan y gymuned, a hyd yn oed ei llofruddio. Rhif 2. Somalia. Mae bod yn Somaliad yn golygu bod yn Fwslin. Pan ddechreuodd Lewis ddilyn Iesu gyntaf, cafodd ei ddiarddel o'i deulu a'i lwyth. Aeth ati i gasglu grŵp bach o Gristnogion ynghyd, a pan laddwyd 12 o'r 14 ohonynt, ffodd Lewis o'r wlad. Ac yn rhif 1, Gogledd Corea, y wlad fwyaf peryglus o hyd i fod yn Cristion ynddi. Mae'r gyfundredd yn mynnu yn garwch llwyr, mae hyd yn oed bod yn berchen ar Feibl yn anghyfreithlon. Rhaid i gredinwyr guddio ei ffydd y mae yn y berygl yn cant ei hanfon i wersyll llafur, neu ei lladd ar y fan y lle. Ledel y byd, mae dros 388 biliwn o Gristnogion yn wynebu lefelau uchel o erledigaeth a gwahaniaethu oherwydd ei ffydd. Maent yn byw mewn gwledydd lle mae eraill am wneud ffydd yn amhosibl. Ond nid yw hyn byth yn gweithio, oherwydd mae Duw yn trefnu ffordd. Mae'r eglwys yn parhau i fod yn fyw ar waith, ac mae hyd yn oed yn dyn. A thrwy eich gwyddiau a chryddion, mae Open Doors yn sefyll ochr yn ochr â teulu eglwysig dan erledigaeth, gan ei cefnogi a'i chymorth hanfodol, beiblau, hyfforddiant a gofal hir dymor. Oherwydd, a siarad o safbwynt dynol, gallai ffydd fod yn amhosibl, ond gyda Duw mae'n stori hollol wahanol. Dach chi'n bod, mae'r hyn sydd yn cael ei ddweud yn drawiadol ac yn ddirdynol. Oherwydd yng Nghymru ac yn Llys Cenhedloedd Prydain, da ni'n cael rhyddid. Does dim erledigaeth fel y cyfryw. A mae yn chwiorydd am brodyr ni mewn llawer gwlad yn cael ei camdrin a'i amau a'i herlyd oherwydd i bod nhw'n addoli Iesu Grist. A mae Paul yn dod i'n aml, mae'r Iesu hefyd yn dweud, cofiwch am eich brodyr ar chwiorydd, gweddiwch drostyn nhw yn ei amrywiol sefyllfaoedd. A da ni diolch i Open Doors am ddarparu adnoddau Cymraeg ar ein cyfer ni. Na ni wedi on y munud, ond gai ofyn i Sian ddod ymlaen. Da ni eisiau gwybod y diweddara ac i arfon i holi hi am un y ddau o bethau. Well, look out. Dwi wedi gweld Sian lot o ddiweddar, a da ni fel gilydd dydd Iau mewn cynhadledd Cymdeithas Beibl. Ac da ni wedi darganfod, ydych chi'n gwybod ydy hanes i teulu i Aberystwyth. I Llad i ydy'r ail ddyn gorau gerddodd y ddu ar Mariau. Ac yn y blaen. Wyt ti eisiau rhannu rhywbeth am waith Cymdeithas Beibl rwan ac yn arbennig yr diwygiad tawel yma, mae pawb wedi clywed amdano fo, ond wrach ddim wedi brofio. O'n i'n meddwl i ddweud y gwir, yr unig rhywbeth agos at diwygiad tawel welson ni, wrach bod ei, ond o'ch chi'n cofio, oedd pan dda'n ein efynes gerdded i mewn o'r stryd am bod i wedi clywed ni'n canu'n addoli. Chi'n cofio? Mae'n ei wsoses neu rwan misoedd. Ond pan ar rhywbeth am Cymdeithas Beibl gyntaf diwygiad tawel? Wel, bore da i chi gyd yn gyntaf. Mae'n hyfryd iawn cael bod yn ôl efo chi, felly diolch am gwahoddiad. Cymdeithas y Beibl, ia, wel, Beibl i bawb o bobl y byd, dyna di'n strapline ni da, dyna di'n dymuniad ni. Ond erbyn hyn wrth gwrs, mae'n weddol hawdd i bobl cael gafel ar Beibl, sicr yng Nghymru. Boed hynny ar-lein yn ddigidol, neu copi papur, wrth gwrs, mae gennym ni Beiblau gwahanol yn y Gymraeg a'r Saesneg erbyn hyn. Ond y cwestiwn ydy, be di pwynt cael Beibl, os nad ydych chi'n gwybod sut mae'n wneud â hi, sut mae'n mynd i'w darllen hi a'i deall hi. Felly hynny sy'n mynd ar rhan fwyaf yn amser ni erbyn hyn, helpu pobl i ddeall y Beibl, sicrhau bod nhw'n gwybod lle mae cychwyn. Lot o bobl yn cymryd llyfrau wrth gwrs ac yn cychwyn yn Genesis, cos mae dyna lle da ni'n cychwyn bob llyfr yn deg, ar ddechrau'r llyfr. Ond trio helpu pobl i weld, wel, chi'n
fynd yn stuck yn Llyfr-Niwri neu Lwctigus. Alla sy'n well i chi cychwyn gyda'r enwau. Da ni'n ysgrifennu am nofau, trio gwneud fwy am byd fedra ni, am ddim erbyn hyn, a bod yn onest. A trio cael gair Duw i fewn i gartrefi, i fewn i galonau pobl, gweithleoedd pobl. So ie, dyna. Gwych, mae'n gyfnod cyffroes yn Cymdeithas Beibl i ddweud y gwir. Mae Ebenezer wedi cefnogi Cymdeithas Beibl ar hyd y degawden o, wel, ac o'n i yn aml iawn yn meddwl, be mae Cymdeithas Beibl yn ei wneud yr hyn, mae gynnon ni'r Beibl Cymraeg newydd. Does gen nhw'n byd i wario'r arian arno fo bellach. Ond na, maen nhw'n gwneud gwaith gwych iawn. Mae'n berig ofnadwy i ni adael i'r cyweliad yma fod ymlaen tan ddiwedd yr awr. Gan eisiau gofyn un cwestiwn arall i ti. Lle arall weles i ti ddiweddar oedd wythnos i ddoi yna yn Llanelwedd Cant i Gymru. So ti'n licio rhannu rhywbeth ar y fi ryw awgrymu bod fi wedi exeitio man ar ôl bod yn Cant i Gymru. Dy'n syl diwetha. Ond rhan rhywbeth o dy deimladau di ynglyn â beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Oedd hi'n ddiwrnod rhagorol, mae rai fi ddeud. A os ga i ddeud, ia, mae hyn bach yn naughty, ond dwi'n mynd i lot o gynadleddau, dwi'n mynd i lot o eglwysi a bla bla bla. Ond mae'r diwrnod yma o weddi, eleni a llynedd, jyst i sefyll allan. Ond ar bron i 900 o bobl yna, a'r bwriad oedd, basically, i weddio dros Gymru, ond hefyd i trio ysbrydoli pobl i fynd i blannu eglwysi. Ac o'n i'n chwarae'r keyboard ar llwyfan, a o'n i'n edrych i'r cyfeiriad yma i gweld ffrind o rhywle yn Gymru, o'n edrych i'r cyfeiriad yna gweld rhywun arall o, wel, cannoedd o filltiroedd i ffwrdd, a gweld ffrindiau o bob enwad yn y stafell. O'n i'n gweld bod yr undod yn anhygoel. A pawb efo'r un calon. Dwi'n gwybod da ni wedi sôn lot am y diwygiad tawel yma. Nid pawb sy'n ei gweld ti, a mae yna lot o enwadau erbyn hyn yn ei gweld ti. Dwi wedi dod â llyfryn i chi cael darllen am storïau drawsnewidiad ysbrydol o bob cwr o Gymru. Mae adael hynna efo chi'ch cael darllen. Ond jyst y ffaith bod ni wedi dod at ein gilydd a dweud tyd brawd, tyd chwaer, da ni yn hwn efo'n gilydd. Mae gennym ni un dymuniad sef bod yr arglwydd yn symud yn ein cenedl ni. A dwi'n meddwl, mae rhaid i ni droi nôl at weddi. Mae rhaid i ni fod ar ein gliniau ni cyn i ni sefyll fel cenedl. Ac dyna beth yn braf o jyst gweld pawb wrthi'n gweddio dros ei gilydd. Yna bobl ifanc ti dod â gweddio dros ni, mae hynna... Diolch ti am y bobl ifanc. O, oedd hynna'n anhygoel. Ie, jyst criw o 100 neu rhywbeth ohonyn nhw, o dan ddeunaw, a jyst gweld sut oedden nhw'n addoli, ac yn mynd o amgylch yr ystafell i weddio dros bobl, o'n i'n meddwl, waw, mae'n dyfodol ni yn saff o cenedl. Ac oedden nhw wedi bod yn gweddio dros nos o gynt yn Llandrindod, a wedyn dod i lawr i Lanelwedd bore wedyn, dwi'n plan o'n Wel, y sy'n meddwl efo matchsticks, ond yn gorau. Ond oedd o'n wefrifol, diolch i ti Sian. So ni'n gallu dy gadw di yma yn hir yn holi ynglyn â'r pethau yma. Jyst un peth arall. Sut fysa ti'n licio i ni fel eglwys weddio dros waith Cymdeithas Beibl a ti'n benodol? Os yna rhywbeth? Mae'n ei mor garedig. Da ni wedi lansio ymgyrch i godi llythrennedd feiblaidd mewn miliwn Gristnogion yn Lloegr a Chymru. A does na ddim timescale hynny, da ni jyst yn mynd amdani nes bod ni wedi gwneud hi. Ac byddwch chi ma llythrennedd feiblaidd Cymru yn gosal. Mae gennym ni lot o waith i wneud. Mae yna ddiffyg hyder, diffyg mentora, os ga i ddeud. Ond da ni'n mynd a'n holl egni ni ar ôl yr ymgyrch yma.
Cos mae'r Beibl yn neud ni, beth yw'r gair yn whole, yn gyflawn. Mae o'n neud lles i ni, mae o'n dda i ni. Mae dilyn Iesu Grist yn beth da, dio ddim jyst yn draddodiad, dio ddim yn rhywbeth dyn ni'n neud ar y sil. Mae dilyn Iesu Grist yn jyst newid y fywydau ni yn llwyr. A felly, da ni'n am fynd ati jyst i helpu pobl i agor y llyfr a'i deall i a syrthio yn ddyfnach mewn cariad efo Iesu Grist. Fel wedyn, ar y dydd Llun dim Mawrth, dim Merched Iau Gwener, bod ni'n byw allan y bywyd yma gyda rhyw egni ysbrydol, egni'r ysbryd glân. A bod yr ysbryd glân yn tamio ni i dystiolaethu eraill. Gwych. O'n erdeg pan oedd Cymru, llythrennedd, yn gyffredinol, y llythrennedd Beiblaidd, yn uwch na bron unrhyw le yn y byd i gyd. Felly, mae'n dipyn o nod a ni sicr yna ni cofio am yr ymgyrch na. Dewch i ni weddio dros Sian ar gwaith. Dad Nefel, da ni diolch i ti am bobl fel Sian sydd yn neilltuo i bywydau i dy wasanaethu di. Dyfod ti wedi galw hi, dyfod ti wedi rhoi gweledigaeth iddi hi, a bod ti'n gweithio nawr i Gymdeithas y Beibl. A da ni diolch am waith Cymdeithas y Beibl am dros 200 mlynedd erbyn hyn yn cynhyrchu Beibla ac hefyd yn dysgu pobl sut i ddefnyddio y Beibl yn effeithiol. A da ni'n gweddio dros brosiectau Cymdeithas y Beibl, y bydd y weledigaeth yn cael ei rhannu hefo ni fel eglwysi ac y bydd pobl yn dod yn fwy adnabyddus o'i Beibla ac yn tyfu yn y ffydd. A dyrod y law ar Sian o ddydd i ddydd, y bydd hi'n sylweddoli dyfod ti yn cydgerdded hefo hi, yr arglwydd byw concwerwr angau, a fod yr ysbryd glân ar waith yn ei chynnal, yn ei nerthu, yn ei hysbrydoli i dy wasanaethu, i dy garu di, ac i rannu y dystiolaeth Gristnogol ar hyd a lled Cymru. A da ni'n bwrw'n gweddi yn ehangach wrth feddwl am Open Doors a'r erlyd sydd yn digwydd ar Gristnogion, oherwydd i bod nhw'n syml yn darllen y gair, yn dilyn Iesu Grist. A'n gofyn y byddi di yn symud yr llywodraethau treisgar a digydwybod hynny, sydd yn erlyd pobl o ffydd wahanol neu o ddim ffydd. Da ni hefyd yn gweddio am heddwch yn y byd. Y bydd na ddoethineb yn dod i arweinyddion y cenhedloedd sydd yn paratoi am ryfel ac yn ymosod yn ffiaidd ar genhedloedd eraill. Ac fe gofiwn am bawb sydd mewn ofn a dychryn yn y dwyrain canol yn enwedig. A da ni'n gweddio dros Elin Harding a'i theulu yn ei pryder mawr. Yn gofyn y byddi di'n ei diogelu hi ac yn dod â hi yn ôl gartref yn ddian. Cliw yn gweddi, oherwydd bod ni'n gofyn yn enw Iesu, a'n dysgodd i weddio gan dweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwyneler y dewyllus. Yw'r dŵr fan unwaith yno, mor fawr a choli, ti hwnt i mi, ac mewn addolau
Edroes i'r nefoedd, gan gweud y enw yn y nos. Daeth gyhoeddion ni, gwalodd ysgodion meddai ni. Y gwaith orffennwyd, y diwedd seliwyd, Iesu Grist fy ngobaith byw. Ddychmygau y fatriganedd, a galon dreiddiad ddiwedd ras. Yw môn roesoedd, ddaeth o'r gogognant, I gario bain yn wili ni. Roes lefon, rydyn i'n maddau, brenin oedd galrodd ni. Hyfryd waredwr, I mi dradwyddol, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Alleluia, clod i'r unrhyw hawdd fi. Alleluia, nawr o angau rwyf yn hyn, walais bob yn gadwyn fi. Mae achiriaeth yno ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Y bore seliwyd a newid, dy gorff I farw, a ddaeth yn byw. Ac o tawelwch, y llewaddion, does gan y bydd ddim hawl arna I. Pan faint y bore, seliwyd a newid, dy gorff I farw, a ddaeth yn byw. Ac o'r tawelwch, y llewaddion, does gan y bydd ddim hawl arna I. Iesu dy funigoliaeth di. Alleluia, roedd i'r unrhyw hawdd fi. Alleluia, nawr o angau rwyf yn ni, walais pob un gadwyn fi. Mae achiriaeth yno ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Alleluia, clod i'r unrhyw hawdd fi. Alleluia, nawr o angau rwyf yn hyn, walais pob un gadwyn fi. Mae achiriaeth yno ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Amen. Cyn I Sian ddod I agor y gair I ni, gai ddeud croeso nôl I Meryl? Ar ôl bod I ffwrdd am 6 wythnos, mae'n braf cael dy gwmni di nôl, a ti'n gwybod yr emynau yma I gyd, a mae'n hyfryd clywed dy lais di, yn canu'n sicr ac yn gadarn i'n cario ni, mae hynny'n wych. A llongyfarch I Malcolm dwi'n credu hefyd, fel diacon. Mae hi yn sawl blwyddyn, Malcolm? 56. Llongyfarchiadau I chi ar gyrraedd y garreg milltir honno. A da ni'n gwerthfawrogi yr holl waith da chi wedi wneud dros yr holl flynyddoedd. A chi da hynny, Sian, gai dy groesawu di ymlaen
i agor y gair i ni. Ie, llongyfarchiadau, Malcolm, wir. Mae hynna'n dipyn o gam. Mae mor bwysig mod i'n dod yn ôl i Ebenezer, jyst cael trafod y rygbi efo chi, ynda? Gafon ni sgwrs hyfryd am y rygbi. Waw, da ni'n gwella. Da ni'n gwella. Mae cariad ymrawd i'n dod o'r Eidal, so look out fi ni. Gawn ni weld. Anyway, diolch unwaith eto am yr ymrydedd o cael bod yma. Wir, mae'n jyst mor hyfryd bod gyda chi. Diolch o galon. A phenblwydd hapus i chi gyd? Y 200, mae'r wrinkles yn ei dda. Na, mae'n gret cael bod gyda chi. Cyn i ni fynd at air Duw, dwi eisiau rannu stori efo chi o'n hyntyndod. Ti'n dweud ie, ydych chi gyd yn gwybod o'n storis, yn fy storis i erbyn hyn. Ond ges i blentyndod hynod hapus a diogel. Wir, oedd hi'n hyfryd. Ges i magu mewn pentre bach, chydig i'r de-ddwyrain o Aberystwyth, Llanilar. Ac yn y bôn, dyna ddim llawer yna, really. Just ysgol fach hapus, eglwys capel, tafarn, siop, a dyna ni, really. Ond oedd hi'n bentre bach gwledig a chysglyd. Felly dychmygwch faint o big deal oedd hi pan yn 8 oed cafon ni clwb ieuenctid. Doedd gan Bow Street a Ffynnon Coch ddim clwb ieuenctid. O'n ni, am y tro cyntaf erioed yn Llanilar, yn cool. A dwi'n cofio'n glir un nos Wener pan aeth y clwb gyfan a double-decker bus. Do'n i'n rhaid i gweld double-decker bus. A oedd hyn gyda'r nos yn dywyll, dyma ni'n mynd ar y double-decker bus yma i Aberystwyth. Pwll nofio, oh my goodness, o'n i'n cool. A nathon ni fwynhau nofio wrth gwrs, a o'n i'n gret. Ond be o'n i ddim wedi sylweddoli, oedd fyna gynlluniau wedi cael ei wneud i'r grŵp cyfan stopio am sglods yn y Central Fish Bar yn Aberystwyth, mae'n sglodion bendigedig yn y Central. A dyma ni'n stopio'r bus a dwi'n gweld pawb yn mynd i lawr y grisiau yn sefyll mewn ciw tu allan i'r siop sglods. Ond o'n i'n 8, oedd gyda i ddim arian. Dyma fi wedyn yn medru leio'r chips yma wrth iddyn nhw ddod yn ôl o'r bus. A ni fel, oh. A wyddwch chi, sbych hynna, it's not that my parents didn't feed me, iawn. Ond o'n i just yn teimlo bach yn dwp nad oeddwn ni'n gwybod bod yna chips. Anyway, dychmygwch fy llawenydd i wrth i Mr Jones, cos o'na ddim enwau cyntaf ar y bryd, wrth i Mr Jones ddod ar y bus gyda pecyn o sglodion i fi. Ond Mr Jones wedi gweld i, wedi gweld yn sefyllfa i, wedi wneud rhywbeth am y peth. I'r diwrnod, dyna chips gored dwi roed i gael yn fy mywyd. A ni'n sefyll Ffrindiau, ydych chi'n pobl sy'n gweld? Ydych chi'n rhywun sydd yn gweld? Pam dwi'n gofyn hynny? Wel, mewn 35 mlynedd o fod yn Gristion yn dod dwi mor hen a hynny, 32 o rheini fel pregethwr, dwi erioed wedi clywed pregeth ar ail rhan araith 4 yn Actau 2. A dyna lle dwi am glanio hyn yma. Ti'n gwneud y slides, oed gwych? O, lovely. Yn aml iawn, beth da ni'n neud efo Actau 2 ydy, da ni'n mynd at hanes y Pentecost. A da ni, da ni'n cael wrapped up efo hanes y Pentecost. Da ni yn darllen ac yn mynd yn excited wrth glywed am sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell.
Da ni'n cael yn syfrdanu gan y syniad yna o darfodau neu fflamau o dan yn dod i orffwys ar bob un ohonyn nhw. Da ni'n rhyfeddu at y ffaith bod nhw'n cael eu llenwi efo'r ysbryd glân ac yn siarad mewn tyfodau. Ac yna da ni'n chwerthin wrth feddwl bod nhw'n cael eu cyhuddio o fod wedi yfed gormod o win pan mewn gwirionedd oedden nhw jyst yn llawn o'r ysbryd glân. Ac ar ôl hynny, da ni'n neidio ymlaen at Bregeth Pedr, lle mae'n datgelu fod hyn oll yn gyflawniad o'r hyn dywedodd y proffwyd Joel gannoedd o flynyddoedd ynghynt. A da ni'n ymhyfrydu yn y ffaith bod Duw yn dweud yn y dyddiau olaf bydd yn tywallt ei ysbryd ar bob person. Dynion a merched, yr ifanc a'r hen, y cyfoethog a tlawd. Da ni'n dweud amen uchel i adnod 21 sy'n datgan. Bydd pawb sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei hachub. A dim beth sy'n digwydd ydy, da ni'n neidio wedyn i adnodau 42 i 47, lle da ni yn sôn am berthynas clos rhwng Credinwyr, a da ni'n darllen am yr eglwys gynnar fel petai Pentecost a genedigaeth y gymuned newydd yn ffurfio dechrau a diwedd y benod. Pam dwi'n codi hyn? Dwi wedi bod yn stuck ym Mhregeth Pedr ers wythnosau. Mae hi'n llawn o'r ddiwinyddiaeth gyfoethocaf gallech chi ddod ar ei thraws i. Felly dwi wedi rili mwynhau paratoi y neges yma. Ydych chi yn barod i weld bore yma? A newch chi agor eich llygaid i ddarganfod Iesu o'r newydd yn yr adnodau yma. So wrth i mi ddechrau, gadewch i ni ystyried am eiliad rygethwr y neges hon. Mae diwrnod Pentecost yma yn Actau 2 yn sicr yn un o'r eiliadau mwyaf arwyddocaol a thyngedfennol yn hanes pobl Dduw. A phwy dywysodd Duw i gyfleu ei neges? Pedr. Disgybl Iesu, pysgotwr ynghynt, oedd wedi cerdded ar y dŵr cyn iddo fynd yn ofnus yn ei. Ef hefyd yw'r dyn a fethodd Iesu yn dedru ei wadu, nid jyst unwaith, ond deir gwaith yn ystod hanes y croeshoeliad. Ac yna, yn Actau Pennod 2, dim ond 50 diwrnod ar ôl sul yr atgyfodiad, mae Pedr wedi cael maddeuant. Mae o wedi cael ei adfer a'i ail sefydlu. A Pedr bellach sy'n siarad ar ran yr apostolion ac yn pregethu i'r dorf. Dwi wastad wedi bod yn meddwl, wel pam oedd Iesu wedi dewis gymaint o bysgotwyr i fod yn disgyblion iddo? Ond wedi meddwl, roedd y dynion yma yn ddynion caled. Oedden nhw'n gallu gwrthsefyll stormydd. Dynion oedd ddim yn hawdd i'w dychryn. Ddim yn hawdd eu tynnu oddi ar y trywydd gan amgylchiadau. Ond yn gallu dyfalbarhau trwy nosweithiau tywyll. Dyna pam yna gymaint o ddisgyblion yn bysgotwyr. Mae'r Beibl yn dweud, pan sylweddolodd Pedr i fod wedi bradychu ei ffrind, iddo wylo'n chwerw. Ac yn gwbl briodol ynde. Ond roedd hefyd yn ddigon gostyngedig i dderbyn maddeuant a symud ymlaen. Ffrind, paid byth ag adael i neb ddweud wrtho ti, dy fod ti hwnt i brynedigaeth. Neu na all Duw dy ddefnyddio di oherwydd dy fod ti wedi gwneud llanast rhy fawr. Roedd adferiad ac ail sefydliad Pedr yn gyflym. Ac erbyn Actau 2, mae Duw yn defnyddio Pedr i egluro gwirioneddau diwynyddol dwfn i'r rhai sydd o fewn cliw ei lais. Sori, jyst am. Felly, wrth i ni diwnio i fewn, o, ddech chi wedi gweld y chips. Swn eisiau bwyd. Dyna ni.
Erbyn i ni diwnio mewn i adnodau 22 i 24. Mae 4 yn symud i ffocws o ddatgan geiriau proffwydodd Joel yn yr Hen Testament at ddatguddiad o Iesu, a'r hyn y mae Duw wedi gwneud drosom trwy Grist. Mae ddarllen i chi. Bobl Israel, gwrandewch beth dwi'n ei ddweud. Dangosodd Duw i chi ei fod gyda Iesu o Nazareth. Dych chi'n gwybod hynny'n iawn, am fod Duw wedi gwneud gwirthiau rhyfeddol drwyddo, a phethau eraill oedd yn dangos pwy oedd e. Roedd Duw gwybod ac wedi trefnu ymlaen llaw beth yma'n digwydd iddo. Gyda help y Rhufeiniaid aniwiol, dyma chi'n ei ladd drwy ei hoelio a'i hongian ar y groes. Ond dyma Duw yn ei godi yn ôl yn fyw a'i ollwng yn rhydd o grafangau marwolaeth. Roedd yn amhosibl i farwolaeth ddal gafael arno. Roedd Duw wedi dangos i bobl Israel ei fod gyda Iesu, ac roedd gan Iesu awdurdod a chymeradwyaeth ei dad. Mae Pedr yn nodi fod holl weinidogaeth Iesu, y gwirthiau, y rhyfeddodau a'r arwyddion yn aeth Iesu, ac a efelychwyd yn ddiweddarach gan y disgyblion, i gyd yn arddangos drwy folder Iesu a grym goriwch naturiol Duw. Mae Pedr yma hefyd yn pwysleisio nad oedd marwolaeth Iesu yn rhyw gamgymeriad anffodus na rhyw blip yn ei fywyd, na rhyw fath o golli rheolaeth ar ran Duw. Rwy'n rando ar adnod 23, roedd Duw'n gwybod ac wedi trefnu ymlaen llaw beth byddai'n digwyddo. A gyda help y Rhufeiniaid aniwiol, dyma chi'n ei ladd drwy ei hoelio a'i hongian ar groes. Roedd hyn yn gynllun fwriadol Duw. Gallwch fod yn sicr bod Dr Leek, awdur actau yn gwneud yn siŵr bod y gwrandawyr a'r darllenwyr yn deall bod Duw yn gwbl mewn rheolaeth dros y ddigwyddiadau yna, a bod dioddefaint Iesu yn rhan o'i alwad fel mab Duw. Roedd Duw yn amlwg gyda Iesu trwy ei weinidogaeth, ac hefyd trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Yna adnod 24, ond dyma Duw yn ei godi yn ôl fyw, a'i ollwng yn rhydd o grafangau marwolaeth. Roedd yn amhosib i farwolaeth ddal gafael ynddo. Ffrind, os wyt ti am ddatguddiad o Iesu yna darllen yr Efengylau. Darllenna am ei enedigaeth, ei weinidogaeth goriwch naturiol, poen ei grisoliad a buddugoliaeth ei atgyfodiad. Mae adnodau 25 i 36 yn adeiladu ar y datguddiad yma, da ni newydd glywed, sy'n dangos mae Iesu yw'r arglwydd. A chofiwch, mae'r bregaeth hon yn cael ei thwyddodi ym mhresenoldeb pobl sydd newydd cael ei llenwi gyda'r ysbryd glân. Dyma beth mae Tom Wright yn dweud yn y peth. Nid rhoi chwistrelliad ffres o egni ysbrydol i'w bobl yn unig i'w pwynt Pentecost. Da ni'n meddwl hynny weithio, dydyn Pentecost, da ni'n cael ei egni rhyfeddol. Na. Fel y gallant efengylu, dysgu perfformio uchad rhyfeddol ac yn y blaen. Pwynt Pentecost yw dychweliad Duw adre. Mae Duw o'r diwedd yn gwneud yr hyn yr oedd wedi bwriadu a'i addo ers talwm. Wedi dod yn person ei farab i gyflawni'r rhagfynediadau mesaianau. Mae Duw bellach yn dod yn person ei ysbryd i gyflawni'r addewid hyd yn oed yn fwy personol o drigo yn ac ymlith ei bobl. Mae hynny'n hyfryd. So os ydych chi'n gwybod yr Hen Testament, byddwch chi'n gwybod fod yr ysgrythur yn sicr wedi rhagfynegu marwolaeth ac atgyfodiad Iesu. A mae Salm 16 yn enghraifft o hyn, gan ei bod yn cynnwys proffwydoliaeth nad yw'n air i'r salmydd yn unig, ond yn broffwydoliaeth fesaianaidd am fedd gwag a diffyg pydredd yr un sydd wedi atgyfodi. Felly mae'n halon ni'n llawn gyda'r salmydd.
Dwi yn gorfoleddu. Dwi'n gwybod a byddai yn saff. Nid i ddim gadael i mi fynd i fyd y meirw, na gadael yr un sydd wedi cysegru ei hun i ti bydru yn y bedd. Rwyt wedi dangos y ffordd i bywyd i mi. Bydd bod gyda ti yn y llenwi a llawenydd a hyfrydwch di-ddiwedd bob amser. Ffrind tybydys i hynny yn wir amdano ni. Rwyt wedi dangos y ffordd i bywyd i mi. Bydd bod gyda ti yn fy llenwi a llawenydd a hyfrydwch di-ddiwedd bob amser. Fel dwi eisoes wedi dweud, dydy'r salmydd ddim yn cyfeirio at atgyfodiad ei hun yma, ond at atgyfodiad Iesu. Byddai corff Iesu ddim yn pydru oherwydd y byddai Duw yn ei gyfodi o'r meirw. Fel y mae Efengyl Iowan yn ei rhoi, daeth y gair yn gnawd a thrigodd yn ein plith. Ond ar ôl marwolaeth ac atgyfodiad Iesu, mae Duw yn anfon ei ysbryd mwyn iddo drigo ymhlith ei bobl. Dim syndod felly bod Pedr yn dyfynnu'r salmydd yn dweud yn Salm 16 adnod 11, rwyt ti wedi dangos y ffordd i fywyd i ni. Mae'r ffaith fod yr ysbryd glân yn byw yno ni yn achosi i ni fyw gyda gobaith. Byddai'n mynd i orffen gyda... O na, dwi'n gorffen eto. Mae esboniad Pedr o Salm 16 yn actau 29-16. Brodyr a chwiorydd, mae'n amlwg bod y brenin Dafydd ddim yn sôn amdano ei hun. Buodd farw a chafodd ei gladdu gan rhywfoedd yn ôl ac mae ei fedd yn dal gyda ni heddiw. Ond roedd Dafydd yn broffwyd ac yn gwybod fod Duw wedi adrodd y byddai un o'i ddisgynyddion yn eistedd ar ei orsedd, sef y Meseia. Roedd yn sôn am rhywbeth byddai'n digwydd yn y dyfodol, sôn am y Meseia yn dod yn ôl y fyw oedd Dafydd, pan ddywedodd na chafodd ei adael gyda'r meirw ac na byddai ei gorff yn pydru y bedd. Dyna sydd wedi digwydd. Mae Duw wedi codi Iesu yn ôl yn fyw. Dyna ni'n lygaid dystion i'r ffaith. Bellach, ni bron yn cofio'r ail rhan. Bellach mae'n eistedd yn y sedd anrydedd ar ochr dde Duw. Rhoddodd y tad yr ysbryd glân oedd wedi addo iddo ei dywallt arno ni. Dyna dych chi wedi weld a'i glywed yn digwydd yma heddiw. Meddyliwch am y peth. Chafodd y brenin Dafydd mo'i godi i fynd i'r nefoedd, ac eto dywedodd hyn. Dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd. Eistedd yma yn y sedd anrhydedd, nes i mi wneud i delynion blygu fel stôl i ti, orffwys y draed arni. Felly dwi am i Israel gyfan ddeall hyn. Mae Duw wedi gwneud yr Iesu wnaethoch chi ei groesolio yn arglwydd a Meseia. Dyna ni. Ef yw'r ior. Ef yw'r ior. Mae e wedi atgyfodi o'r bedd. Fel mae Philippiad yn dweud, bydd pob glin yn plygu i enw Iesu. Pawb yn y nefoedd, ar y ddaear a than y ddaear. A bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. Ond mae arglwyddiaeth Iesu yn mynnu ymateb gen pob un ohonom. Ydy'r arglwydd yn arglwydd ar bob rhan o dy fywyd ti. Mae'r araith yn gorffen fel hyn. Roedd pobl wedi hysgwyd i'r byw gan beth ddywedodd Pedr, a dyma nhw'n gofyn iddo ac i'r apostolin eraill, Brodyr, beth ddylen ni wneud? Dyma Pedr yn ateb, rhaid i chi droi cefn ar eich pechod a chael eich bydyddio fel arwydd eich bod yn perthyn i Iesu'r Meseia, a bod Duw yn maddau eich pechodau chi. Wedyn, byddwch chi'n derbyn yr ysbryd glân yn rhodd gan Dduw. Mae Duw wedi addo hyn i chi a'ch disgynyddion ac i bobl sy'n byw bell i ffwrdd,
Pawb fydd yr arglwydd ein Duw yn ei gael ato'i hun. Aeth Pedr yn ei flaen i ddweud llawer iawn mwy wrthyn nhw. Roedd yn ei rybuddio nhw ac yn apelio'n dair, achubwch eich hunain o afael y gymdeithas dredig yma. Dyma rhai nath gredu beth oedd Pedr yn ei ddweud yn cael ei wydyddio tua 3,000 ohonyn nhw y diwrnod hwnnw. 3,000 mewn diwrnod. Wrth i Grist cael ei ddatgelu fel yr arglwydd. Maen nhw'n cael eu torri i'r galon. A dyma nhw'n gweiddi ar Pedr a'r apostolion brodyr be ddylen ni wneud. Mae'r gwirionedd bob amser yn mynnu ymateb. Dyma be mae Pedr yn dweud. Mae rhaid i chi edifyrhau. Mewn geiriau eraill, mae angen eich bywyd chi newid cyfeiriad, ddim rhyw fath o add-on ydy Iesu Grist. Mae'r gwirionedd yn golygu bod ni'n troi cyfeiriad ac yn mynd ar ôl pethau Duw. Yn troi at Duw a bywyd ei deyrnas. Rhaid i chi gael eich bydyddio, meddwl Pedr. Mae'n weithred bwerus yn dydy sy'n cynrychioli marwolaeth chi o dan y dŵr a cael eich codi, eich atgyfodi ffordd newydd o fyw. Yn drydydd, derbyniwch yr ysbryd glân. Pam? Wel, fel da ni'n cael yn atgoffa, dan 1:8, bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Cafodd 3,000 i ychwanegu. Dyna pam da ni angen yr ysbryd glân. 3,000 cafodd ei ychwanegu at deyrnas Duw. Mae'r rhif yna, 3,000, yn gyfoethog o ran ystyr a symbolaeth. Yn yr Hen Testament, roedd yr wyl y byddai'r Cristnogion yn ei alw'n Pentecost, yn ddiweddarach yn dathlu dathliad yr wythnosau neu Siafot. Felly, yn y Testament Newydd, Pentecost, yn yr Hen Testament, dathliad yr wythnosau neu Siafot, yn y draddodiad Ddewig. Ac fe dathlwyd hi 50 diwrnod ar ôl y Pasg neu'r Passover. Gallwch ddarllen mwy am hynny yn Exodus 32. Ond yn y bôn, dyna'r foment pan aeth Duw rhoi'r gyfraith i Moses ar fynydd Sinai. Ond tra bod Moses wrth i'n derbyn y gyfraith, mae'r pobl yn aros yn dano wrth droed y mynydd ac yn dechrau colli amynedd. I lenwi eu hamser, dyma nhw'n creu eilyn tarw air, iddyn nhw'n cael rhywbeth i droi at, i addoli, gan dorri'r cytundeb yr oeddent newydd ei wneud gyda'r arglwydd. Ffrindiau tybed ydyn ni yn mynd i addoli pethau eraill tra bod ni'n disgwyl i fyw i symud mewn grym. Pan daeth Moses i lawr o'r mynydd, mewn dicter nath o lluchio'r cerrig yna yn dod lle roedd y deddf wedi cael ei ysgrifennu. Moses yn sefyll o flaen y bobl ac yn gweiddi, os ydych chi ar ochr yr arglwydd, dewch yma ata i. Ffrind, wyt ti ar ochr yr arglwydd? Dyma'r lefiaid yn ymateb trwy ddal cleddyf wrth ei hochrau a cherdded yn ôl ac ymlaen trwy'r bentref gan ladd brodyr, ffrindiau chymdogion. Faint o bobl bu farw'r diwrnod hwnnw? 3,000. Gallwch chi weld y symbyliaeth ar fynydd Sinai, lle rhoddwyd y gyfraith. Mae'r mynydd yn mynd ar dan, mae cenedl yn cael ei ffurfio, a mae pobl yn torri'r gytundeb, a mae 3,000 yn marw. Ond ar ddydd y Pentecost, rhoddir yr ysbryd glân. Mae'r gyfraith bellach wedi cael ei ysgrifennu ar ein calonnau. Ac mae hyn yn dod â throedigaeth ac o gynlyniad ganed yr eglwys a daw 3,000 i fywyd.
Mae datguddiad o Iesu a'i arglwyddiad bob amser yn mynnu ymateb. Beth fydd eich ymateb chi heddiw? Diolch ti, Sian. Mae y bregeth yn wefriddiol. A dwi'n gobeithio bod chi gyd wedi sylwi ar yr adnod neu adnod 40. Aeth Pedr ymlaen i ddweud llawer iawn mwy. Ond yn un o'n adnodau fi. A Paul hefyd, pan oedd o'n pregethu a pan o'n disgyn i gysgu. Wr clwyfedig oedd fynyw. Dyma'r un oedd Pedr yn pregethu amdano fo. Gwrthodedig un, holl bechod dyn ar hyd y tad ar ysgwydd Iesu gwyn. Hyfryd, diolch i ti, Sian, am agor y gair.
gawn ni gyfle bach i drafod. Mae yna un neu ddau o beth ar yn meddwl i yn sgil yr hyn rwyt ti wedi rannu hefo ni. Panad, dewch i gael panad ar y diwedd, cyfle i gymdeithasu, a dewch i ni rannu y gras. Gras sy'n harglwyr Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yn ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.